Varengwui, Ojā Varengamwui kameo chili, chipi khuire. Ringphālāk kahai aja ishiwui, ishi association wui eina mipaida rai theilaga, ringphālāk kahai aja hili Hunzanpi, wedding flower da kathei. Yang, awui, ana earring singda lei hi, bazar li pure ot ning. Taj Mahal li, Shah Jahan longna, naka kha athumna, semi precious stone kharālaga, semhai chi, khokkhuilaga Tangkhulnaona thokmada. Chine, then Tangkhulli shanao akhamang, thāda, choksā kathei hi shanao akhamang, kala, kayākha kapingla da, ali va katongkhana, ngalei lamla zāpaimala da, hina haophoklaga chini pura lam kahaina. Da, thāda, songailāka, mi hiyākhana thirinda leili thāda, mi anao hiyākhanala thāda, machida leili thāda, nana kashong, thāda, khortobli rāyong sangki thāda mayānghai. Maningkhamsābing mang khortobli hi. Ara Ojā Donlingnala thāda, ahan ngalākhui thāda sāhaoda, khareli tamte. Ngalākhui thāda sāhaoda apam chili vāyang jine, khareli makathei thei tarākha theihao. Chieina ara phaptāna khuipālaga poetry la pāngai pa. Thāda samla kapnai ka, necktie ka, hum sense. Awui pukung bai de, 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 de. Kha ava, arui poetry pāpam leite, ya? Kha ava hiwui thili naona school fee thaorar ja maphangra milo. Chili theira awui, chili mang mang nung eri phakai ngai. Chi suffering ne de nali mang nung da. Chot da, chot ki kali kar hung na. Hili thāda Tangkhulnaobing hi, hili arui khanuithot shokrāda lei. Kala shokhaiya, khararthot. Ha? Shokhaina thuma. Kha, lamla ashi Phurungwui khikha, ha? Ashi side bus marālo, all road na. Then, gari bung tu de ta pankahaina. Aja Ukhrul shong kaphao hi, Lamlang gate shong phao sāsā chi kharewui all road li, gari sāsā chi, ara, bai de, ithum ma. Kathei lam thei ma tu ya. Aja Lamlang gate shong gari mazat hi, khanuithot thumbing vang mahaina kahaina. Chingchi mathei biram re. Kathāla aja thāda rākazang khararnao sāsālala, kakatom sāda rākazang kala khanuithot chi shokda lei, thei, iya ringphāna. Ina hithāda, hāngsangngai kachungkha lei. Kathā atam mi rālu, i yambuki handaoki te. Nathum piaoki jila, iya handaoki ni. Kathāla, thāda hi ina pamngaina thāda, ringphāna thāda, atam hi mungya ila yangyang jila kathā pamda lei ka. Vāhui. Tangkhulnaobing ngahānthei, ngahānthei kaji mangla da, khareli ngahānthei da. Tangkhulnaowui hospitality hi teine, aja leishika teine, ata leishina da ngahānmithei da kaji ringphāna. Chini mangla, Tangkhulnaobing ya shongna zatlala thāda, shongfali la thāda, uchi pamsālala thāda, ina ngahānsa, uchi jila. Ngahānmithei ji. Mina thāda, vaishida chihaoda laga Tangkhulnaobing, thāda thāda, ngahānkhuichao da, uchi jila. Na, ata hi kaila, hi hospitality kaila, ringphāna. Kathi sālei ni kala, nda mamthei. Kathi sālei ni jada lei te. Kathi shimkhur athei sā chapamda, thihaoda, kathi kri chapam. Ada, kathi kri chapam, da. Chapamlaga chiwui, thāda mayā pharākhan chiwui, thāda ana ngahānngai mayā pharākhan chi. Ya, zai la. Mi kathi kri chapamda leida. Kathi kri chapam, laga mayā pharākhan chi, pa zai la ji de. Zai de la, mai de. Kyan zai la de, han chan ji de. Ok sang ji de. Ai, shap. Wui china shaikha ko da hāngsang jipra. Tangkhulnao hi khavai ni te jang. Kashai kashakli, thāda, Tangkhulnaoli kashai kashakli pung palak thāda te, kashai kashak jila thāda, yangkala thāda, kachap nja sāla, khian shaikhala kaji chila ngahānkhui chaopra kaji da. Thorta samphangla khian shaikhala. Ya, ngachimla, phāsāhaila. Ithum greetings chi chi ni la da. Atam chi samphang chida kazā khamang, tam ko. Mangaila. Thao mang. Chieina chila chi. Chiwui reaction hi shimkhurbinglila rāda lei, shimkhurli rāda lei. Kayāng kharewui chiwui tui shimkhurli effect sāda lei. Chieina thāsā. Shimli ungda eina, han mashai, han, thāda, han mashaikha tu, ya? Han mashaikha matal mang shai, china rā mang shai, jiakha. Rā, phāsāsai, phāsāsai. Ya? Oho, lo, oho, lo, jin. Ija, timing ni zao. Laga seisānao, harsānao sāda, ungsāla shim siya sāsa. Ya? Harsānao, khainao, seisānao da shaida. Payment ngam mong mashi siya sārumsa. Ara ithumwui mirin hi thāda kashai kashakli chopna lungkhui kali ithumwui. Thāda, chi, kashai kashakli kayākha importance mida lei lei thāda. Thāda siya sāphalung kahaila chi thāda vāphok haida. Shai khan shai kaphā atam mangli siya sārumra. Kathāda hi vāphok haina. Thāda kazāt kashi vāphok haina. Kashak kashai ithumwui hili maningshang kaja. Chiwui tungli langsola tungchān jira. Thāda mathemlaga, masātheilaga sākharek, ya. Avāra akhurli, khikha masātheida akhurli vāhaisang haida pamda. Kha Delhili, Bombayli, Bombay kajiwui ala flight li tonglaga air hostess li samphangda khung mirin chi ala kahaona da tongngaina khi sāhaida ala. Thāda a hi, awui capacity va train li katong hila, saklai tongki rākahai da. Kathāda flight tongngaihaola, katong mong chi sāngaihaoda ana. Tongkharar malei, kathāda tongphalung khangaiwui ni mangaida, okathui awui ningrin kakhat. Ya? Ticket bing, flight tongkahai ticket bing kai kakhui. Ya? Laga awui bag li flight tongkahai bing, athumwui sticker bing, yang checking sā, chi khanaphui. Laga Mumbai va, Delhi va eina ai flight tong, ungkahai mong eina ungtāhai. Atam chu ungtāpali va. Oh, total pai ki chon asā. Aeroplane na matong, na matongla. Kha ara awui bag li thangda khalei sticker bing chang. Kala awui ticket hi ta singlaga flight tongmeida ai mangla, kha asā stress sālaga thāda. Aramnaobing chi. Ai, akhui zāla na. Hithāda thuikhui kakā, yo, kaji khararchan shāsāra mala. Yo, kaji apai, lo ngai dia. Tang mana da hāngserhai. Laga rama, aramnaobing china. Ta them thumlang na va. Flight li tongmei jilaga ja. Bag li mao hek asang de. Ava kapi, ava ara. Chi, ana man khavai sāla, lungpali va kachang chi maleida maleila, ya. Chieina thāda katumda sāla upai maleida thāda ungshok haida. Ya. Tangkhamangli, familiar sāya, ya, hi ina kathei apamna, hi ina theikhamsui mina. Kachiwui ngangkaso, ningkazang danger lei. Miva hi kitchen shong zanglaga thāda, ngayā shong chi thāda zang, kitchen shong ot khuida zang chi. Thāda ot khuida thāda zang chiva. Kitchen zangkhangai kaji light pik da mikhai. Chieina kitchen chi ashi kitchen sāhaowa. Chieina, kitchen li khi da. Thāda light masinglila, khongmang railila thāda. Kitchen chi ana familiar sāhaoda, khamam zanglaga thāda, oidalaga. Ashiwui meikhet haikhavai apam, khi kapingla thāda, ningsāda lei, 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 then, pailāk eina, ina phākhuihaomara da, thāda khamam zanglaga thāda zang. Pa! Thāda thuiphungphi do. Hila kathāda pam thuiphungphi. Tangkhamangda. Masi thāda paishok haina ya. Chongnainaobing thaklo makaphā leihaira hi. Do, thaklo, thaklo da lo thaklo. Khongnainaobing khi kapi le. Hey, mayang shok, mayang shok shok, thāda pai ko. Khuimarei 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 thāda lagi. Ni thāda. Ara, mayang shok chi. Torchlight thuiphunglaga thāda sai kachang chi. Sai kachang chi. Yopak thi kachang nai kachang. Yopak thi kachang nai kachang, awui thing, awui thing pa ni. Pa! China ina hāngngai pa ni. Ichāwui da. Mimangli phen ni. Kha ichāwui action china, reaction rai kaji da. Ithum theikahai da. Hāngngai laga pa ya, kathāda ithum hi. Function na, khi, khi ma ko, thing ni sao ki da. Chi thang thang zat da, ni share.